Sang o mein Danger, Vers vor Gott, dich du empfangen hörst, so wie diese Sangen, die Hymne sing. Für das ist von denger Melodie, den ihr gesehen entflammen kann, an der Herzen von allen Menschen und sind. Wien an der Intimität vu senger Kummer, der se vu Gott seet, wäert er liewen wéi d'Engele vum Allmächtegen, den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wien an der Intimitéit vu senger Kummer, där se vu Gott seet, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wann hie sech och ufanks dëser Awierkung net bewosst ass, Muss d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Wou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott? Duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Bahá'u'lláh, Bahá'u'lláh. Wann hie sech och ufanks dëser Awierkung net bewosst ass, muss d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott Duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Bahá'u'lláh, Bahá'u'lláh.